Дискорда. Саатын көрдөхө туох этэй? Шашлык дииллэр. Э, да? Шашлыктарана киирэ киирэ. Үтө кэһини күлү оттор лайкос махтал 6 стрим махтал Ньурба плюс Ньурба градус Ньурба Собурахтаах түспүт да собурахтаах ардахан түстэ ити. А билбэтим. Өктөмҥө диэбиттэ бутта. Хаҥаласка дии. Киден улахан дии вообще. Киһини өлөрөр бохон Массыына Да. Эбит бутта. Тоқ тылайда кылыктаан. Башы барта туох буолаабыт. Вмятина. Татар датаны? Эдики? Быытылар. Ардан а. Күүстээх түргэн ардах аастан этиннээх. Манна эми этиҥнэ ардах иһэр. Бар от баралы. Аллах. Бия күнү быһа куттаата. Эни куттура куһаана. Этин этер сухойдуу баһаар иин оҥорон син дии. Бу томпо баһаара ону хаалымтый. Оттуур тахбары Просто былыт кэллэһэ. Этин боото тыаспата. Ону хаапла дуһу. Куп куйаас, хап хараҥа уонна этин барта тыаһа. Всем привет, Куда куда решили прыгать? А, кимер ким патта. Куда куда прыгаем? Здорово. Ну, я предлагаю, полетели на общаге. Лететь два квадрата, на народу будет максимум склад. И мы будем в центре карты. Окей. Через починки тогда получается? Ну, нет, вот отсюда с помоек. С помоек надо лететь. Тачку ищем, да, получается? Батайар Нет, на контроле Ого. долетаем. Не, на контроле долетаем. Вот прямо над помойками. Вот отсюда прыгаем и долетаем до общак. На контроле маленько в конце. Тогда... Сейчас, подожди. Короче, похуй, лети на контроле. Я тебе скажу, когда контрол нажимать. Тогда нажимай. Я на хвост тебе сел. Прыгай. Я понял, понял. Ну, с нами будет, пацаны. Я думаю, склад с нами полетит. Потому что на контроле, в принципе, нормально долетит. Ну, как нормально там. Какое-то время на контроле, время на контроле нормально. Алау была. Короче, мы за тобой. Иди-ка сюда. Командир, капитан дверь где была вот эми. Вечер Нюрба гроза девяттеме. Туда отардахна корпусун бетер ер баты. Да, никого нет. Это как, наверное, пока. Да бывает такое, да. Видишь, один падает, а целый склад бывает. Иди на Б просто. А, контроллер. Какой парень дядь? А, На контроле. Вроде чисто. Да, чисто, на контроле долетаем спокойно. Вон на починке два склада, три, четыре склада упало, они сейчас пока перевоюют. И пока долетят, мы уже залутаем. В принципе, могут два школу, двое общагу. В принципе. Окей, давай в школу двое. Ким барды школа? Я в школу. Мин баранар. Мин школа баранар, а тебя общага барыс. Мин школа барды. Кугас табарсың. Контрол зажми и лети. Если тачка будет, тачку можете взять. А, пять аллах Контрол это не умею, друг. Поэтому всегда Тачка слева, слева тачка, оранжевый, слева тачка стоит, забери ее. соколом падаю. А, у нас И в школу, и в школу первый, и в школу оранжевый ты едешь в школу, а мы синим долетаем. Возникает. Очень хорошо. И маны телелер жоқ бар ебата. А, вот это. О, антенналар, бля. А, Синий чип тем бабыт. Так, машинаны тугаты хайын. Жоралды. Уху, 8х. Гля-гля, эйс. Тут шар, если что. Где, где? Оставь. Пометки. он. Отлично, ну все, потом заберем. В смысле, мы к вам потом придем, улетим вместе. Хорошо. Ништяки отмечайте, если что, ребят. Ну, мы от вас далеко, я вот с собой шестерку взял вам, кому-нибудь отдам. Аңа так чалады. А? Аңа так чалады. Это рахадер. Нормально. Все это барды. Вы не захотите это пропустить. Парни возвращают метеорит. Возможно, это Миник көдө көтнө Меню миндя жон ән тоқ орулахны. Мин тур. А, асты, У меня есть шестерка, восьмерка и восьмерка. Ну, одну я себе заберу, а одну вам отдам. Ну, в смысле, две снайпы, две, два прицела я вам отдам. У меня восьмерка есть, я нашел уже. Кто это? Ким Значит, одну восьмерку я бросил. Есть шестерка и восьмерка. Так, тут кто был батон такой? Эй, хай, дай. Балыня. Кимиха? Ну, качай. Дем, первый горячий. Үс броня ин бада нин. Үс броня. Үйе бартын көрдүн да. То интересно. В принципе, я готов. Вроде да, тоже. И я тоже готов вроде. Ну пойдем в школу, а в школу улетим. Миник булдum. Ага. Бранер анды тухун. Ага, манна бар. Короче, бар. 6 6 х бар. Так, прицел, прицел. У меня шестерка. Нужен кому-то шестерку или сбрасывать? А, сбрось, сбрось, я нашел. Все, сбросил. Угаза тен. Первым надо, но молчит. Ага. Юлов когда он нашел, наверное, тоже. Шестерка надо. Ага, ба. Шестерка. Короче, мин дрон каянырым тактическое А, тух. Тухорду-то, короче. Шаргорду, что ли? Ага, шарга. Эй, блядь, тухум на мадере это. Аббаданы. Шарын сэ. Бутсер ылыхпын эбит. Шар на первом этаже у входа. Рано, рано его еще, пацаны, рано шар запускать. Почему? Потому что нам надо, чтобы запрыгнуть в зону, когда уже сойдется все. Мы, и плюс зона нас не убьет, ну, в такой фазе, поэтому вызовем, когда уже останется 1,5 минуты. О, жестко потеряла ты. Даже там минута 40. Да. Меня нормально, бы не жестко потерял это. Блин, еще куда. Жестко потеряла моя чего. А, Мест не хватает, ребята, на улицу надо вытащить, чтобы развернуть. Ну, естественно. Где, Вход где? где именно? Давай я достану. его. Где я стою? Где я стою? Ага, бегу. Тугуры... А. Ящик Тугу, арьявный комплект, всех ремонт. Подожди, ты ремонт в, этой, будет. в бассейне, что ли? Да-да. Учима часть, там написано снаружи Академия. Ждем. Маленько ждем. Та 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 Ага, так, дядя. Сейчас, минута 40 останется, я вызываю. Вот еще А так у нас жестко. тачка есть, а в Да зачем? Улетим на крышу, прыгнем какого-нибудь кемпа нормального. Отыграем. Да, давай по центру найдем что-нибудь тогда. Ну сейчас зона сойдется, мы полетим и прыгнем уже, когда зона сойдется, понял? То есть мы летим там А, всё ну-ну, до ну-ну. конца. Молодец, понял. Идем, да, явно. Бюджетаем мадян, да? А? Петя, А еще, еще, а? ты хуй бюджет, бюджет. Порубум, где там, где там, А нет, нет. Хөпкетер дивардын. Хөпкетер, хөпкетер. Бекке топту дылдын амаран. Меха тебе де индикет. Гном, гном баран. Самолет прилетает где-то 40 секунд. Вот, смотри, восстанавливают человека на четвертой метке. Где-то 40 секунд, и нам лететь где-то тоже А, она минуту. мигает, да. Понял, понял. Мигает, Всё, да. вызываю, она, вызываю, когда вызываю. Да, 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 она моргает, что вызвали там. Кемере мене булланы ге. М, Тух, ыңран эрелден. Все, погнали. Давайте, давайте. Ана тух мигай дирет да. Ити туророр билемелери туох антенны антенны мигает дире көрө картан кубба. А, эй. Заходил перенос. Передатчик тоже человека там На этот спасал. раз у тебя нет ни шанса от меня сбежать. Уже быттар была. Госпожа губернатор, не делайте этого. Они никогда не теорит. Они вернули Ну сам просто не Самолетик, бежал наверное. в зону уже сосать сильно. А, слышь, а когда восстанавливаешь, она несколько минут не работает или сразу работает? Нет. А, вот это я не знаю. Два раза. А, обычно, И ручной передатчик, он исчез у меня, когда я восстановил. обычно, когда играешь, используют и надо ждать как некоторое время. Ну, я не знаю, не сталкивался. Говорили вроде ожидания. Ну да, да, да. Бля, ты умеешь дирет. Тух ты лүет киаңаты. А, тики тики ага элбет. Да? А. Ну, плохо мигает. Тух кырды келдим мен. Ну это вообще элбет. А, мана тух. Смотри, смотри. А, нет, ждем, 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 ага. Я баг, походу, я не сам буду играть, меня зависали, я на выводу, То зона сабмиссия кадебит. А, давайте на примор прыгаем на... Вот Я сюда, решила, на что гору. хочу сыграть на миг, но мои На пальцы гору были и сюда на слишком гору. мощными для такого тонкого Туда. инструмента. Лучше правее, правее. Да, да, и машину запускать. Нам машину нужна, чтобы одна. Маддавала хоть. Машина деревья будут. Ну, надо Возле тачку Приморска. найти, подогнать пару тачек, одну или две. Там Чтобы челик. потом зона наверняка отсюда уедет, и мы должны ехать. Сейчас, подожди, нас засекли, наверное. Посмотрим. Будут работать по нам или нет. Да. Где-то квари, на квари. Ой, бля. Да, да, по мне стреляют. Мин метка бар не туох баар. Дьоннор Туох баар? Блядь, без тачки нам хуёво здесь будет, нас потом не, могут не выпустить. Тупо. Ищу, ищу тачку. Бегу к Приморску. Приморску. Блядь, я Охуевает. долетел, не видел там тачку. Вардында. Бу дьэки. Пометки, чел. А, сука. Я тачку ищу дальше. Может, вы не просто пугающий злодей? Жестко исполнитель был у тебя. Приказ не Тачка там убита, да. обсуждается. А? А. Советский Союз приказы не Там что, обсуждается. человек был, да? Да, там Да, да, да. э, На желтый. За дом убежал. Би микрофон работал, а ратлам еще Ау. Эй, не лёте. Юл. Сзади байк! Меня ребята. Ага. Обарда. Байк. Встречайте, встречайте. Нет, он по берегу едет. А, нашел тачку, сейчас приеду. Если не сниму. Куда байк делся? Вон по горе, по горе, по горе проехал. По горе проехал, перепрыгнул. далеко. Уехал далеко. Все, можно о нем не беспокоиться. Дроп на кваре. А на желтый еще не вышел, да? Не, я его не вижу. я его не вижу. По горе, по горе, бегает, вон по горе. Где ставить? С этой стороны, наверное, тогда. А то колеса снимет. Чё, может, поедем к нему? Поедем к нему. На четвертую метку Можно. найдем его? Точно слово? Ну он там вроде один был. Подожди, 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 ладно, 20 секунд. Ну, блядь, ну ладно, я не знаю, Поехали, ладно. Не-не-не, подождем тогда в зону. Да, давай, давай, 15 секунд, все, 15 секунд ждем. На самом деле, профессором Тактик была, не? На выживание не было. Хахалынская ды только. Назад надо, назад. Сидим, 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 да, сидим. А, теперь бар. М. Может угол взять Приморска? Нет, нам надо, пацаны, вот сюда забраться, на четвертую метку. Поехали на четвертую метку, если там никого нет, погнали. Окей, окей, давайте. Анна орду тебе. Одна Четвертая родная. метка один. Да, по берегу проедем. Уголя дадим. Хотя зачем нам уголя? Поедем. Не, open by бата. Нет, горковали. Могут быть аккуратнее. Крутигнов. Видишь, так или Он сзади Если меня. в Приморске есть, то могут зажать. Я дрон взял, сейчас чекнем. Бутерброд. Ол тачка. Одна неделя. Где-то. Они солны нерде. Дрон, дрон я взял. Слева тачка, говорят. Ты можешь подчекивать. Тачка. Это Меня прикройте. Я по... Хорошо, хорошо. Не то бросил. Не то бросил. А, граната, граната. Чё, сорок Сейчас чекнем все по сторонам. Тяжело было, да? Граната бар, да. Да, я У нас, браю. если что, лодка есть. Я пока Приморский, вы смотрите там это, лес смотрите, а я Приморск почекаю. Если кто-то пойдет на выстрелы, я слежу, я лежу пока. Отлично выглядите, парни, у меня есть друзья. Моя кожа вдвое моложе меня. Зона полета, ну, была, в принципе, да, была уже Приморская. Мне кажется, они уехали отсюда уже. Отлично ловкость, я сияю, я совершенство. Тор Герберта нахуй. Что есть? Нет, я смотрю Приморск, пока никто ничего не пикнул, не стрельнул, не перебежал где-то. Блядь, показалось. Знаешь, если подумать, во, Бет юдер, мин өтүөр, хоқ Сидим пока здесь, у тоқтаным. нас хорошее место. Прям, прям в центре почти зоны. Думаю, что на нас сейчас сойдется еще раз. Ага, сзади он мотоцикл иһэр, манна метка. Бу там такая не Машина, бада. машина, Мод, к нам мод, едет. мод, мод. Машина, машина, машина прям подъезжает. Вот на метке на моей. поближе. Я сказал ближе. Ол барды. Прям на гору, на С черту нами метку. нужно время, чтобы познакомиться. Сзади тоже мод, смотри, желтая метка. Дромун адьятан бишлебите. Олос. А это это мир Өр это турма, фугас. Фугас, өр турма. Просто Аба хаешка кэлэн түстэ блядь тур. грузит, грузит. Чугастар, чугастар. Блядь, туху. Туралла Фу, ты. синий. Скоро. А? Хаттан тылары. Информация С надо. Дорога, с дороги, с дороги. Бросай. Бугалла. А, блядь. Бугалла. Сейчас, сейчас. Да это читак, он мне прям в лицо бросил молик, хотя вообще не знал, что я там, это читер, пацаны, бросили на него. Он прям мне молик, я, Давайте. я стою, Не, как это, медленно иду, на и он мне прям на лицо бросает молик. Репорт делать. Кытайдар да. Как у него ник? Кем мне? Г, Г там что-то, юху. А, какой-то, понял, блядь. понял, понял. Юнао. Это читак, читак, чистой воды. Он тебя знает, оранжевый, он тебя идет. Знает, где ты. Сейчас посмотрим. То есть я из-за дыма выхожу, не слышал меня, не должен. Ну, не задрот. Тора кытай быгала. А, мин эме хаттахпына бырахта дии ровно. От быгыр хаттахпына. Теребир гранат кэлэн түстэ. Гранат нет. Гынахын да? Нахуй, нахуй. Право. Сучанок. А, зажали бы все равно, снизу тоже бьют. А, удачи. Так, пожалуй, все на крыхай рача. Кто мен? Похуй, бля. Мен өлө алдым. Так. Кытаныр. Так мен өлө алдым. Жесткий стиль, Ракельнер. На каждого найдется азиат курдук. Жестко хай направление барни ыныргын стильдер. Тухтарын. Короче, спорт курдук кинлерге. Ким эрэ тахсан футболлуур, кинлерге уллана компьютер ие кире алалла булавач. Биһи задрот подахпыт кинлер меркаларына. Биһи вообще доктор. Туфта бу. Боо оҕонньурдур, мэһэй дьонур. Мэһэй диэгун. Мен бадыр. Мэһэй ньаҕай диэгун. Кинерге мэһэй ньаҕай дьонур. Утаһин нежданчик оҥоруппун чем булай. Кэтэһэн кэтээн барам. Түбэннэриппин син. Мен шүбәккә тақақтайтым була. Чоны истиқтірі хугата була. Аа, аллараты тыллар этиди. Өлөр өлөрөлөрүн билер этим. Аллараты кэте катыктааттар деп илли. Көр бакалы бу да ятак де. Читага битол шүрен кэлэн хергеден битол. Бар бартын Алиэкспресс акасылар ола була блядь. Ининде самый топчик железоны. Бир күн эле блядь кинерге Алиэкспресс Гаражтар не хумилдер бәлер. А, бәлере отливайдылар бир ушатын ин. Алиэкспресс та була. Бәлере оңор оңор кайдылар да. Вообще монстр оңор тахрыктарын хим булай тухтарына. Запчастьтарына. За тобой. Так. Учутугар, хуманныка. Ара. Кукуйдааһыҥҥа. Санныбыт сразу. Массыына күдьүүтүнэ. Баллар да? Онно да? Баллар, баллар. Арабская Параллельно көтөн иһэллэр. Справа, слева, то есть. Ханна? Слева. Корка түһүк буолла. Нөрүнэ, аллара түһүөхтэрэ. Массыната көрүнэрэ. Массыына олоҕура маччы. Бу кыһыл туох турар да аллара? Эу, атын атын. Ол ташка турар быһыылаах. Ол ини лыхын онно ол туохха барыахпытын наада. Аллара Эль Корро. Эль Корро. Кини улаана иһин үчүгүйдүк хайаата, гынан баран наһаа айманар. Көрдүк. Да. Ханна бар Эль Корро? Аллара бу бу тугунан бара тур. Бары мимет маркерынан бара турар. Ээ, сөп сөп. Кыра инкораттарга тохтооппут. Атын сонун уларыйаллаана токтуохпун син. Чөччүк баар. Зонун уларыйдаана кыра кыра дьиэлэртэн хомулуохпут. Ай, чугас эбит, Эль Корро эбит, гаасаан эбит. Абытай! Оу, оу, оу. Массыыналарын билдиһин даардым не. Бар үчүгэй түргэн массыыналаахына көһүллү. Уу, дьэ маскыл апаана байыптай. Аскы Тоҕо да? күн таһын өлөр күн таһын өлөрбүтүм дии. Абай. Просто onu şeyde gaynun he. Onu şeyde gaynun били скоростун быраҕа-быраҕа онтон хайа момеҥҥа аһары шыстыйдан ойуостааллыбыт били Бля. ойторуйда. Хаһан оонньообут күн таһын? Түрөгү. Не нравится. Полицейскайга так көһүөххэ наада. Буллахпытына. Бронята да туох, арыйда түргэн. Бу тура TV кинообразная машина, да? Жигули выдумана. Онтон импорт телевизор алта буолар. Краскатынан им. Ойузну. А, воу. Водитель. Пацан. Когда? Вы имеете право хранить молчание, я буду. Безумный Макс. А, бля. Бля, бардут. Опа. Чү-чү. American Soldier. Так, тоқта биир киһи маны хаалыан наада. Онтон дальше дальше биир киһи төрөн уже сына тиийдэ. Биир киһи манна правее, правее станар. Правее станар. Мин ол слева диэки бардым. Массыынабыт иннибитигэр дьаргынанар. Зато меня очень даже легко рассердить. Просто в момент. Так, ну, что еще? А, я громила. Работа такая. Громить больше я. Ральф-то. Тут я профессионал. Ага. Таких Оу. быстро. Но вот не Цель игры в том, что Бугази Ральф курдук иннинэ. Я громила. иннинэ. Кэл эрэ дьүкэ. 8 икс меткалатым. Кэ папа. Уктэһи. Туохна. Эй, уктам да. Там уну. Алыам. ремонтирован. Взрослые медали. Э, бу одна аллара эмиэ баллар Мне за таастаах то, что кэллэ. ломал на совесть, дадут награду? Я одно скажу. Э, В смысле нет. Он уже один гордый такие, пиздец. Амаду. Ылла димана вообще. Четкай. Мен билдеттен Туох нааданы снайперка? Это Коряк бар, миник бар. Бастаан снайперка надо булла диин да. Это мана коряк, миник бар. Бу банк, банк эбит банк здание это Нет, хотя калаш Банк, уларан банк Арида бай булун надо. Да. Эй, эй, то бара дехно бартан тохно арида тупсуат та. Уйо. Сталь чөбүтэ. Что это? Норм барыта. Эвляпин нар. Отдача-то неуправляемый байк. Урона мөлтөх ду. Оо. Сөп. 6 x эме булду угунну. Бля, кондиционер хрен да бля-то. А тут 5 Индии будет. То в среднем. Да. Бля, Переносной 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 он хет. Он хет дендер. Бля, надо. Ларынында. А, вообще пластилин курдук булалар. Манин, олар ношни тулан тягалар. Дух бар мында. Тоқнадыны тәтәри, меха 6x бар, аны туға ме бар. Ну, берил оларымды. Обвес надо. Обвес бу урдункор, метка. Берилга. Бля, тух. Жопа. Жопа олар дұры да. Жопа ох. Тух оларымды. Компенс. Разы. Компенс бар. Хуя, көрбе дохны Аух, бәбер бар. Бәбер бар эбит дигәндә. Мен хара бар. Хотя скус ол. Манулы хыл сзади. А тут эттим аты, тоқтар маны меткалым барам барамын. Фугас. Куда? 8x 6x бар. Лангиев чеченская фамилия ипаты. А, ну там Ев. Ев, я не куда. Нагиев. А, Нагиев. Да. Басаев. А, Каля была там. Люби себя любого. Эти меткалатым. Бу меткалатыны? Это 8x 6x. Так. Топ надо. Рублей. Бу меткалатыны. Иди туху алыр. Эн эн тырда. Хопнака. Масна тырда. Масна игра. Тут надо вертикал. Вертикалочка надо. 6x халла онда. 8x л. Ага. Ну, сана роутер. Зона киря. Угу. Иду. Глушак надо так механик. Ориентировали. Токине? Токине. Токине, автомат. Снайперка кен. А мне А, надо. барын. Ана бар. Подшечка бар. Надо да. Подшечка снайперский надо да. А, Тактическое ложе надо. Привет. Ага. 4x бахтуна. О, де. А, заебись. Бардут. Туга астаты. Зона телефоннар. Айна, это хманар. Еще Ну, тухаем был. Маны түһүм. Хас дии. Карт иннин диэки хаалар Э, массыына бар фугас не. Металлыханер бу турар. Үт иннин диэки хаалар Ким да көрбөтө ол явно. Бу правый домиктары. Васка, Васка. Ус саманан граната туттар байки. Ум дохуму. Надо, олох надо булары. А, там большой успедан то. Это Тура булланы. Умная. А, умная верно. Шо. Блин, үпем не барыңын автомагын тутам булар алматта. Блин, жестко дыр, жестко дым. Так, жопа на то. Ну, Туттар глушага. Надо ты, по идее. Бәрін тылан көрем ди. Тугу дәдәне сырны. А? Тугу дәдәне снайперка. М24. А. Блядь. Отдать, лахай. Короче, полум было. Упор, упор большого пальца. Проявляю этим. А, шестерка малая терте oldu. Э. Hadi de bile kör dedin ha. Уэ. А, на крышу как? Ben бар тахар. Да, тоқты ulan ıssam bir ben Вертикалка улахны мислан биран. А, анна уже. А бар сатылды. Атлын diyor onu. Ha? Эти Глушактын берекелер. Ne diyor onu. Гафа яса дука зона баранара зона. О, маны полицейский турбут теме. А, тохтор фугас. Че бол инне. Бу бу домикке лыка. Слева туда ми. Слева тут. Уже кидиктер даже. А, это сюда, блядь! Да, блядь! Тугна canım, блядь. Не килен, ну, блядь, естественно это. Бля, жестко ощущай дахын дебать. Так килен бартын. Көреңін, ну, блядь. Мені мені хүдүү bu. Мені мені. Так. Ау. Так, зона түптүсөби тактар. Бля, эти улахан э хок кети хакими. Үһүс рюкзак тарман, да, мен lazım. А там меня глушак рюкзак. А меня малым барта бар, тугу миктар. Тулый да. Бар Ну, мен бар меха. Лучше глушак тянем. Дианегин, да? Эме донduга. Bundan bara bize туха вообще моментально он баранара. А то Ларга илдер тул ергер надо было. Булду. Полностью. Соседнее здание так. Мана утуяр өктүм. Айка. Вертикалка. Так, тух, сыр, туга барды фугас. Туга. Туга да хоқ сыркен. Нет, нет, туга надо компенс. Сыр. А, 7 секунд осталось. Бэт өссө түргэн мать бар. Кэлэр полицейскайга киирэрэ бугар. Поехали. Уор токудухай. Блять, толор эпэттер. Иди изданияларга явно алды. Каким? Вася? А то это Индия. Смертельная битва Волгодана. Мы в зоне пока. Тух тус просто. А, Ким ханна баар. Онно аллар. У, Ральф ох. Кэлэллэр ол блин. Биһи кытыы Баняльф деңинде. Ральф курдук гына бар Баняльф. Эйнин. Что, блин? Этээр ол ону. Эйнин. Это блин. Кэһирэн баран. Ити агыркы кин кетажан эти тухар. Ага. Нусмат итил. Оф. А, Бу дики балар, блядь. инне алар бу зона киликте балар, короче. Так, доктор зону ларялы. Говорит, да. Уу, где? Василий! Аны сахал. Кире. А мен хаты хаты барамын Бу ханнара радикально барамын да. Ол кэриһи хотя бы на миде кэриһи. Кэллим, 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 Оу, кэллим. оу, кэллэ, кэллэ. А ты вот чё? Иди духа, метка. Ты А так справа хердернера. Слева, слева эме алыр. Слева я хаяга ди баллар. Иди тыл Ну да кииде вообще. Он мен тоғыз көрінер. Нихуя себе. Туох атары? Тоқ. Э, дропта. Тура. Аны үрэх. Так, бигү такудан бутастар келетен. Впереди баллар. Не собираюсь я еще 30 лет быть один на свадьбе. Не вернусь без медали обратно. Не знаю, чем тебе помочь. Может, кто Тер- Тертна. Тем, тем больше боев, тем меньше врагов Так, в зоне. в зоне. Алар радио. Э, бу жылар өтүп Так, справа хернерин. Сзади! Абу! Коптер кэллэ на. Кимени бу? Вражеская. Эй, Эй, энда. атма атма. Касаемся-то. Таптым батты его. А тут коптер ты меня техну вот. Кайна дағы табы. Мас, туре. Справа. О, угили, блин. Ол, ол. Ытылахан үске блин тақсаргар. Ытылахан, тақсар. Тағыстылар, тағыстылар. Да, блядь, да, блядь, да, блядь, да, блядь, да, блядь, да, блядь. Бир, бир таптарда лаппана да. Пошел, бля. Блестяще! Әрнәріне тоқ ытылықтара күлі келектара. Нужно на башню забираться. Аса справа храни. Если я очень, очень Слева, то есть. Слева келектар, блин. Тоқтап кимеме. А ох нахуй. Пиздец, сюрет дот, ебаный. А так пиздец сетит ол оба вики. Үдейді киді. Кидлер үдейді. Манта кидлер. Упал, добивай дай, ладно, нахуй. Ас. Әрі нәрі. Хаябатна. Заебаллаватна. Ударта тылда. Справа тылдыр. Справа тылдыр. Справа чумолар кәтейхан төттөрү сүрө болдур. Ыксаманра справа балларын сухайын. Кәдес, кәдес, справа. Блин, чумолар сүйрөктөрүн надо болар. Вот же, буки. Мә. А, заебал, бля. Эмтен алырым. Аттаттан Ол метка утта. Кас секунда қалды? 1 минут бар. Иди дьону пиздецтери чымарыы гыныхтыннар. Бу бу диэки кэллэ. Так, понял? Массыыналарын саҕаны туппут. Кэтэхэ, кэтэхэ, блин. Бля, барыха надо было уже. Киирэн эрэр Бу манна. бу кэлбит, бу кэлбит. Сука, бля, такара. А ты секунду надо, сюрюху не надо. Сайтала, сайтала. Че, иди, иди, иди. Бля, тут Го, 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 го. толлуа киин, ебаный. Үһэ Өлбөк сүдүт, киин. үһэ үрдүт. Кэлин, кэлин, кэлин. Истаат уолаттар, сүрдүт. Иннибитер. То, умна, умнарым. Сама. Эмнигин. Антон. Заебал. Дьэ соролаах. Э, бля. Эппитим дии иннибитер диэн үһэ тахсан иһэн. Вот сүүрэн бара алдым бытыраах байыл. Аты иннигэр шанстаах буда. Сүүрэн бараам, өлөн баран. Эппитим дии, иннибит. Ол үһэ таҕыстыбыт, сүрдүбүт, сүрдүбүт, үһэ таҕыстыбыт. Иннибитигэр диэтим онно. Үөһэ тахсан иһэммин. Кэллибит, кэллибит. Чэ иһим хайатыбыт. Э, биир киһини охторбутуттан ылахпыт. Охтордут Оо. А биир киһини А так ким отой охтордуот? хааннарын истибитэ. А мин сайбытым бар бу киининэ. Кэннибиттэн киирэн эрэ киин. Урут катаҕын тыһын истибитим диэбит. Аамы улахан баайдык хаһытыы буолахына хайаҕын ити тугун кулута ээ тугун хаамы улахан хобаамалар атах тыһы истэри. Алтырыйм. Хата албыт киһини. Атултан кэлиммит. Кэлиэн аллара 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 барандар. Э, бардут да. Только калим не дал ба. Ha, бары мэр быһалаах. Мне первый пункт игрового зала. Стараюсь не улыбаться, но носу не ковыряться. Яра. Так, Оп, кальби поту. Амбади. Ясно. Наше дело Там вряд ли. обеспечить А. фермеру прикрытие, пока не пробьются. Ясно, солдат. Или тебе объяснить попроще? Никак нет, так точно. Все, Гактами вырастайными. Абрахан. Мана бит хаусына. Вилов станарами я холорду. Ити меткам тоха қалды. Ай! Аа, теттен де. О, жеттім бұда бір тіттен. Бир стереотип. Да. Бара өлі түбіттерін кәнне тихо бұлар. А так, На заманчиво дикор. Бары не бар ыстана худуктар ди. Най починки мырыктар була. Наретнеге түйөктөрө. Сосновка Мырыктарга, түйөктөрө. Сосновка. Ферри Ферри-пир, Починки. Кварига инди. Мен ағаяқтара да. Ага. Бирки склад. Яра. Что с автоматом? А что с ним, сокровище? Видать, он от возраста был был. Мастер отряда написал. Ну, если не починит, значит, пора. Какое днище. Уху, ЭБ-3. Панда. Да. Приятно. М, Лево көрдүү, Вижу, вижу, право вижу. көрдүү. Вижу, вижу. Көстүйдээс. Эрдэ. Дьэ, шуктуйдум. О, самолетик. Байлар сүһүлэр. Сүлэр да. Бала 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 бикини көрөбүн точно. Хорохта, көрүнөр. А уолаттар бөкөр сүппэт. Билэм аны дьиэдэ хаалла. Оружие ох нака. Биир оружие бар эбит. Хана көр түстүнү көрдүн? Томсон көрбөдүм. Ну вы лучше, блядь. Я тебя убью, блядь. Аны ары билэн. Аны Ол домика бар. Дальний домика бар. көрдүм Ол ха. домика. Арын наха в упор сүймен олтыр. Көрөм мантан. Тыгым маннык мээнэ. Аа, бля. Көтү бэһиннэрди мин. Нота сейф сейф. Өлөрдөхүнэ видео так. Быһыы. Лучше Иди правый мун үһәккә мунукта хады. Бикиже датта. Бля, интернетым бустанды. Сама, сама. Мен мен заднийдан не дьиэ киирэн да хата. Ох, фаер ми. Лестью, дружок, наша броня не пробивается. Я баран көрөм. Я еще твоего коллегу зовут Ити дьиэһигэр бар да билин Хьюберт ведет, как он ходил к нам. Мимо меня не прополз. Муннукка олоромуна. Ага. С башни тряслось. Корон ити не бар, ити динки. Граната вахан? Оҕа. Угас тардарга билем олары. Сырыфтарың Юренти. Ким этэ мин танда. Оны прав, правый алыран. Э, ким дымайте? Ким дым барыхта бу? Да, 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 правый аңы кир, фугас. Правый аңы кир. Кир иннеме тохтоо бля үһэттэн бара блин нах. Ата кирме тохтоо кете. Анам бар бля аны ёбаны. Кенне халал, кенне, кенне халал. Бір күйдама так. Көрген қиети. Гаста, кейін экшн болды. Сай, разы. Хай, хай. Сай, сай. Иди, дробашта баты, бля. Сайла, разы. Сайла, сайла. Умала. Ол сүрдэ дии. Бір қалды. Против дробаша. Ох, Домой, тугун батяры, мертвого даме. домой, Ытыл-ытыл кинесин өте ине. М. Домой, домой. Пингуйдюры. Иди нахуй, блядь. Потери. Домой, батяры, диир вот. Определяй да? М. Ранга. Бля, вот солтан үһүмтэ хайаста да. Вам чуть-чуть не повезло. Аха. У меня не было каски. Петя не раз не киирэ охтаатын. Биллэр бля интернет тоһуйа турар. Че ничего. Это опыт. Отохто тури битте. Тармын блин коллегам ха. Аля леске билэр да. Тохтыйм бар. Не бедерм. Тури ящик. Эй. Амаду. Ама югулам бар. М. Үөхтүлэр мигин. Энин. Кэлин кэлиэм. Бупыр береллэр. Вот интэриэһинэй биэрбэттэр. Маска ханнык тачкалааххыный? Ханнык? Ханнык массыыналааххыный? А, Ипсум. Ипсум дии. А, семейная тачка дии. Да. Ой. Ты моҕора дьүгүн дуо? Еще кудукту. Ну, еще кудук. 20-й кузов. А. Былырыын бүгүн аҕам. А. Ол не ханнык этэй? Ол не белка. А, белка Жигуль курдук курдук Класс. Да. Еще бы кадар тухайбыт. Туох Женская и молодежная девушка. Он вроде. А так тухтар ынырык үчүгэй нуохтар воксилар дии семейныйга. Да. Это хренова бе миллион катары. Или там на ступени хатана кэккэсте. Эбиллэ биллэ даана куйда эбиллиэт улаханы эбиллиэрэ суох. Секторга кэбиллиит таҕаста. Опускаттан тахсыбыт буолан чувствуйдаабатым ааскы тугун эрэ киирдэрди проезднойун эрэ киирдэ. Туох да плюс эбиллибэтэ. Өссө иккитэ эбиллэр диэн этэ Төхтүрүйэн туран. Иккитэ. Аха. Бу бу улааны өссө конечно бутах. Өссө биирдэ эбиллэр, онтон өссө биирдэ эбиллэр. Оннук хастыы мөһөҕүнэн эбиллэр эбит буолла. Биэстиинэн уоннунан эбиллэрэ оһугуй буолуо этэ. Биһиэнэ эрэ хаалаабыт дии туохтан тоҕуһунуста тоҕуһунустартан буолуо. Икки уоннартан. Аа, ол итиччэ. Ну, учителлар детсадка бары хитэн аастылар дии. Биир ыллаана. Ама ду кинилэрдээр ответственнай үлэлээһин тама биһиэнэ. Оттон наһаа билсибэппин гынан баран. Микрофонун окуйдоххуна било явно. Алиэкспресстэн туора хайыхынар. Ана. Айыыга таһыллар Бля, микрофоммун биэрдим бат. Устал тиийэбин. Тугар. Ух, абдал да. Так, она вроде информацию Амба. Кара топ кири хара хатар. Хатар топ кири хара. Топ-10 гарантирую. Ну, когда? Маны топ-10 киирбит. Олох кыһылыннахына топ-3 гарантирую. Газ кыһаллыххын надо. Хаҥарбакка диэххэ надо, главное, хаҥарбакка. Тыаһабакка уонна аҥарбакка. Аҥаран. Солто хук мэле мэле. Аты дьиҥэ информация бата биэрэр курдук сананабын. Онтуйум баар мээлэ набор звуков эрэ. Ытыалаһыы быыһыгар оһуоба диэн. Так, бааллар. Бардут уже. Нелле. Да. Хотя было не. Көрүнэ нар куу тохтуу олорон дии. Так, чисто вроде. Кэннибитэ хаалла руиналарга. Оны муоста муоста тугар икки сквад этигэ. За мостом раз деревня келе батта. Итлери итлери жестко көсө миэхэ надо, ха? Блин, тылыхтара ынырык байтык. Онно кумоту буттара күйдөхтөрө бу диэки. Ынырык байтык кытылы. Ити би киилерин уже сааныклы. Бронькада берин этигede. Лемда бронькада. Кимдән түгә тиделәр инде. Гномиктарда. Уроксун тухтарын. Түгә тиделәр. Теремин диэр урок диэн буолар да. А ты доктор уже да? А? Двустолка. Пиздец хуйня оружие булдум вообще. БСС булдум. Мына Карелька. Эй, Вектор. Двустолка булдум бит вот. Так, блин, чумардостар кудан иһэ булуктаахта, блин. Көсө миэс килани силерге хойтаатыл кыратык. Броняга дьам хойтаал. Аны куоталлар экенлер. Нагло хеллесте була. Ото элбэх бай киирте бу курка. Бэбилер жестко пассивно дебулуктаахта, блин. Араз биэхараз дибакка. Икки склад курдук. Ага. Дед ити дылы дыл. Э? Руинала была эти. Пугас не томи барды? Ау. Гномиктар манна үллээбэтэхтэр. Пидорасы. Түргэн түргэнник алынар иннибит кимнээх билэ кимнээхин ирииди. Дьэ көрдүм, дьэ көрдүм, дьэ көрдүм. Домика дьэ бикки. Тут у вас смотри. Дьэ тылхан блин. Э, бля. Тахам едум это. Тултахун, в в тахун. Мин көрдлө бах. Так. Зону чугас, если что, тырыфтырба удобно. Тылхадар. А, о, дьэ бикки көрдүм. На, деру. У, кини кутады. Ол право кутлар. Право тохтарга гастаныр эле. Руиналарга. Аларга баран кытты. Тут пуга право жүр разы. О жол, о жол. Бля, мен дробаштаахпын арда. О, Билим метка вот дерка. мен куттум, короче. Будь как глушак ты, мне төр. Бля, меня тухты бер бета вот, сука. Да, уже все. Тоқтады, короче. Иксовкада şey бала. Бәтер эреллах бар гидерде. Соролам мына хата кей боду. Тоқтата, я не рутел. Орруут мөттөх бай, мені бытыны туһататын. А ты меня дробашта это делает вообще. О, King Gaming, привет, привет, здорово, здорово. Луту тут, Двухстволка луту давай. тут дальше. Метка. Иксовка надо. Угу. Ман... Элини кайбаппыт. Дахтаны манна көрүллаах дьон. Бу дьиэлэр көрөн баран ол меткаҕа астахай. Атыр томит үбүзү тукту бире Аптамат оҕото. Соседний делаем. Убежи им бар бытата. Вот, а тухта баша вот почувствую убрать. Маны туохутар. Убежи враг. Выласа сонно мин маны ылдым. Оп, Көрүй бу. опа. Тухта абсолютно. Көрдүң? Маны убрать. Көрдүң? Уону мутант Тух тух ланда. Мутант. Улам булла. Да, там патрона здесь, а? Пара аңардаатым. А, веб-камер нету. братан. Я так играю. Виктор Викторга еще диэтэр да? А? О, вебкам. Виктор чукка диэтэр да? А. А тух бары. Чакса? Аа, тутан кэтэн. Спокойствие. Я не виноват, что одна из ваших детей украла мою медаль. Финаллары сен. Круглый выходи. Бардут. Көрдүң? Это кто? Карта ким маным мустут картасы установки. Виктор, да. Давай. 4 4х парит меня. Кем это надо? Блять, На, вот надо. это сука. О, О, он 24 миллион. а, вы калаш ловим, заебись. Это би... Никтер будет того не или или тохпут. Туга так похватить да. Куц, куц инге гудукке. А, Севтерер көстө, аттар көстөр бар. да. Точно. Не Тебя видно. Осинский. Какой надо? Есть еще дети, ты Аба, чё? зону зону келе Да. Че, ничего. Чего-с? Пускай эклертерьеров! Угу. Близко, близко зона. Вот. Бу манна гасыханада көрүнөр. Пайдай. Эй! Кана туттадым. А, Давай. Ты проиграл. а, Пайдай. Ты проиграла. Иди. Ой, иди, нахуй иди. Муж не дрейт. Ага. Так, доктор тебе тидлер эди туха. Руиналар пайнан тидлер. Так что ты взрыв кенте манна гасыханада ведь. Кстати, ханада гына мына взрывы. Вон 5 секунденин, 10 секунденин битер. Москва. Беги, вилок. Ол Моки гына жабыт. О, не-не-не, я не забуду. Видишь ли, я попала в Я подготовился, так что я... Честно, но Так, иди кая каялары көрү ханада. никакой тебе не глюк. Во мне просто безумно. Законы существуют безопасности, в том числе твои. Я пишу. Я этого пробуду там. Пугай. Рахтан рын көстөне. О, да. Oyun басы келер экен. Куркам да. Аппарат кырканы кедама жана чопус көр. Чопус көр. Да, надо. Атын тор харпар жестко брагалар экен. Бу зеленьге хоба. Так, иксовка надо, нормальный. Пока 3 икс бар. О, маны ловно мин. Маны надо. О, бля, глушак на надо вот так. Тонда. А тот кene? Тот Свой. кene? О, угун тема де. ШВ, то есть. ШВ, ШВ. Болу, шывы да болду. Наша вына тон. Шывы да болду. Бара қара. Ара. Так, зону пока габулили. Улик быстрого доступа. Чтобы Иксовка надо, я не знаю. 2 икс на берет. Антон, ну, положение такое. Ну, оно равта. То зона бимити бар. Видя, ну, Молодца. Коррект. Ты справа ладана. Спида попли. Так. Хамната. Да как ты смеешь оскорблять тут героя, драная колготка? Я заслужил медаль! И учиться ее! Вернуть ее мне сейчас же! Я бы вернула, если бы ты достал из своей любимой волос новый автомобиль, но иначе Там катер. А мне тут глушак это Тут арбай на глушак. Живы, да? Ага. Поторопил ты ее в жирную Так, тем не Ну, говоря, блин. ща. О, то. Лана. Ага. О, Солар Ну, это ну, на ладно. Солар. Тебе вроде медаль. А я Сылар да. Солар. новый. Так. Билген бу дьиэлэргэ хүрүтүү манна хүрэрипикэр. Тоқтар метка. Ник барха. Сөдөл бақпайлар. Аркадий Сорда слева. На Н. Тух тачка ди. Тачка ина каскалар болду. Хуё. А так мана тухпут сохти. Тухпут РПГ ин хохти. Концентрация огня уруканада, хэ? Гынан баран он бит эме тух. Бир ки хаңылыр, иккис ки караты хойту түһэн бар хаңылыр, үһүс ки онну курдук короче иттер релоуд время оңостор гына. Чего опять это? А то это наука. Хабы ямбаран. А? М24 деревня. М24 бар. Иксовкам жестко мөлтөҕө так. А, мен Соларны дернем. Хотя, бля, пиздец. Тухтан, МК-тан жестко. Өрүһү мустана турал ауты маныка. Ага. Тохчаны. Угу, вторую. Бар. Слева снайпер ты где? Эмнер. Бля, пешкадралом мостынан барнар да? Слава көрөрүнө каркыны мен брары. Гейв тиктен. Это что, турбо? Кай уготи алынды? Добился того, что оба игровых автомата, и он сам были отключены. Так бу көрөкө явно бабыл тынсык. Да, как говорят, Так, у нас кими кетейха басканы нигде рукта идет. тебя не поймешь. Вот-вот, Там точно. Самый Потому быстрый я и стрелок. должен добрать Рами домой, пока то же самое не случилось. Токтара, угас отца. Что это? Штурмовик Вася деньги. Вот влипли. Ты подпрыгни и потяну к нам. Тоқтар да, идет, да. Тяманы кетейха зонаны. Ну кто номер? Не было места. Да, жопа МК. Топа МК там она. Тебя намного скорее сосет. Иксовка надо еще. Иксовка надо. Лапши. Они же тянут так всего Оны смешного. Абас, фонтан, фонтан нахуй. Крыса бу Эппитим дьиэҕэ дии. олорор эбит. Фугас киирмэ тохто. Таҕыста. Мин опрометчиво киирмэ. Өллө. Красавчик. Сразу өллө да? Ага. Прямо туруорбут суох да. Чуть плохо. Иксовканы көрөххө чаа. Эбит хо. Бля, пидорасина, ебаный в рот. Иксовката да хо. Үһүс бронялаабыт э. Залитай. Компрутун иннээстэм диэн. Дэй. Бля, эрдэ түннүкүн Уолун бардан. Аа, ремонт оҥоробун диэр ба. Хара, хайыр эпин. Ылаҕын уонна ремонт оҥорон. Ага, ыллым. Мунну Туох уонна- тыырда? Снайпуха тыыр ханара. Ага, чугас байбаллар. Так, ну ты бханари. Алтыырта. Э, алтан өтүнэ. Онно ремонт хайдах ремонт. Тугу оттугуни? Баттан турар. Уже ол битте ал, э? Баттан турар Баттан турар. Тугу улаатына? Прочность Броня- брони уже заполнена типа Карл. А. То да. Айда. А, туктар. Ага. Э, эти эти тухын бырган бырган баран кайыгын была. Тугу? Барган да. Тухын бырак. Э, бронян бырак. Ага. Бирге барган да. Ау? Таябат да. Тур кэллэ да. Эй, аны бір Бырдым кэллэ на. Бизнесмен келді. Айдарма сам алып, сам алып. БГ-ларықсыз билет бұл. Делать нужно. Что? Не-не-не, Айдарма. Донор да астақына билет бар. Я только ломаю тебе, а не конструирую. Оружие костата коста болума. Э, ол эми элбер. Олар ма? Билет одан ба олар. Улахан хаңарма. Тыны ма? Камсаттылар даны баллар олы. Донор чуы сыдылар олы. Атма, арма. Кирен эрдер яқы. Авиа кабиттер әттети. Пыталсута. Огонь да. Атылғы. Анна алары. Хайка алары. Левее баллар. Ити итинен баллар. О, дьэ, бырдым аты. Киде что ли, блядь? Ого, ого. Ты куда ты? Қайдақын фугас? Бой. Өлөргүн ақы өліме. Өлөргүн накаля я. Не могу этим честности, только угробить. Шаттан! Братан! Психологиям хатан не ләвәт көрс. Гранатам взял. Олар не бачин. Эн зона вагын. Ты царь гори. Сулуй. Что, блядь? Миномет көбүтүрэ. Компьютер дей. Ага. Кабиттер. А что тон уже вариантын хоғыша. Ты труп, ингерис. Шөгін шөгін. Тура, айдарма. Я в тебя верю. Я твою улыбку в первый раз вижу. Это так, сморщился. Живот крутит. Стоять на месте, куколют! Иди с ней, Аңарра Вася. Аңарай. Эсэ. Башки ты, ебаный в рот. Да-да-да. О, сука, слева сально. Чэ, ничего. Не поминайте лихом. Дин өҥүр бар дьиэҕэ А, Наар бар. Концентрация вот жестко. А, топ-10 киди патата. А? Аларат, аларат, тут. Ваше хытнес. Хытнес. Пока кэтес эттеснер нахуй. Зонаны кытта киирэр. Ага. Кэннэ. Так, конверт Туран туда. баран ти сүрэ сигин көрөн бисити. Ити муннук дьиэни көр, правай муннугун көр. Инне хүрен киирэн. А? Э, блядь, и зона да отаға бит. Он туйын. Ымыра биэрэ мустуктара. Правее, правее аллара хүрер бастан. Көдөрөм бери блин. Так, зону тернах. Бу маннык хүрэн, короче. Онтон тугар токуда. Тоҕо ким дөрбөт ебаный в рот. Ким ким дытылалары? Бары бары сыппактар эти. Кетес, кетес, кетес. Манна кимера бар. Ага, ити маска не, маска, маска не бал. Маска не бал. Бон, бон намевалар нахуй. Тоқта, блин, правее көр, правее көр. Маска не. Манан тағас. Мне казалось, я Что оказалось? Ой, нам не надо ничего мне. Я и так всё Манна бар нахуй. Иди правее көр, блядь. Бырдым тагыр. Тай, дарма. Право көр, блядь, иди. Я не увижу больше свои медали. чего произошло? О, нахуй. Второй право, право көр. Безделушки? Сука, блядь. Я сперва Тыма, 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 блядь. Бырдымга гастам. Нагло. назвал, а под головой у меня пей. Не бап, потом была. И капельки. Прямо хера. Барыса, атқадыры. Онна, онна вот такие. Вор, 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 вор. Вор ану. Нахуй, бля. Не вор, бать. Сайтла мияқтатын тижендері. Юр, ща, блин. Тоқта, Налево блин. сюр, налево сюр. А Дарман, блядь, заебал. Налево сюр. Да, на. Вот ты меня. это же Бырдымга ладылар. Кәдес ман. Не у меня. Ничего не... Бу тағасылар жүгірді. Көр, көрілі, көрілі. Әйі кәрділер уже. Тат, э, кадыма, пока, көлү. Бардына, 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 бардына. Когда ты, когда ты? Я сюр, сюр, право сюр. Э, бак байки бар. Ол, Утыр, утыр, утыр. Маска не. Смотри, во! Тимур таска не бар. Автомат. А, бля. Изи. Изи. Четвертый топ полут. Не, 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 изи. Адреналин ба. Адреналин ба да. Я так живу. Смотри, смотри. Вот он мой дом. Набираю на ночь побольше бантиков и оборачиваюсь ими как королева. Одна живешь? Вот здесь, на помойке. Да. Вот у меня есть выбор. Ведь я же теперь, я глюк алгоритма, который вообще не должен существовать. Вот это... Пойдешь нам спроси. Ну а чего ютит из этой игры? Люк не может покинуть свою программу. Думаешь, иначе я тут сидела бы. Он счастливой звездой до программирования. Нера. Дорого битте. Ящик. Бидек. Албы катури бит харай. Мен жак. Ок, все бу тур бедле бит. Көр бакалында. Э, мен, блин, тур монета көрүшүм легон. А, Battle Point. Того, бля. БП. БП онда үш маны полускалах тур монета. А, ити тох, били жетон, били оттиск берелер де он туйгун А, карьергар берер качылар. ты. Быдук бейттер. Да, блин, калимер не сейчас. Да хера, бастым. Басканы бат. О, блядь. Раненый сонно Түргэмэтик алары түбэритэги. Элбэх хайкыы барды. Тугу эрэ хайыахпытын наада. Хайа эрэ уголокка бу уонна. Киһи көрөбүн. Слева велло. Ол индивидуал да бааллар, индивидуал да бааллар, короче. Ну, фугас бачча ответственный момент. Ой. Бардым да? Охпун, бля. Дери. Ойор nerede бейттен? О, слева үскини көрөбүн. Справа Расти. Викио. Справа Викио. Рах, рах. Икелер. Право кигини көрөбүн. Так. А, бля, маны Елдері үйәһә үлестер. түстәхпіне. Алара түспәт әйп матка. Диэн киллээди. Абы, бля, үйәһә. О, так и бета Олар нормально не густо. Икки киһи ханна түстэ да. Икки рах налево сюда. Дальше. Ладно, автомат бит. Oh, yes. А да, было, нет? Что это? Пока, пока. Ну, зайди, те. Вообще. Бахар бут оружие вот да olur. Садвадя, когда да, чаще Ой, бля, где дикий? говно да. Я. Не, бля. Лицо до сих пор красное. Может, его еще раз молотком? Так, ханна барабды. Көрү бу диэки массыынада булухайын хаваны нагло гастахын тоҕодин сүт киһи түстэ слева. Олор луттана дела, блин, пока. Ол Блин, время- блин барду что ли уже? Блин, икки сертя туда идем. Ото ыкса. Туда дыхай. Массыына буллум. Тием, блин. Бир мин де беребин. Лутайся гынарда. Куда да, окей. Атсам, бир мин Ну, секретный ключ булду. Ол Даша ханна барабды, он тема бар да. Так. Ханна бар этэй, ханна бар этэй. Студия бар да? Чоғыттар, блин, хайылтерні қайыққа. Хайылтер қаям мен. Ити бар. Ой. Антон, Эс, хотя не видя. Манна чугас пал. Турары тұқпыт барды. Ал, нельзя. Уга. Ити көрдө көрдө көрдө. Татар мин хайа отвлекайдым ди. Левее, левее. Угас Отвлекайдым. Трактор тайгыр, трактор тайгыр. Иди ми А, манна деді. Кырдәстер. А, да бля, хадах сымсымынан делаем. Ты на калан, Петя. Не, я просто не батарда. Ага. Э, бан ди. А мин öyle bir хаярым. Төшө түрүктадым да. Да. Зона бар. Манна тоққа зазымына бермесін ары еді. Ваша не готова. Алох, манык с бедра, алох, трян то нрат. Злых панат. Впрочем, это лажа битте. Танк курдук. Пиздец қалың бронялақ танк тар барлығы. Хочешь сладкий грамм? Да я просто поговорить хочу. А ты мне знаешь ли, А, неинтересный поверь, да. собеседник. Кое-что увидишь. Кимде? Тәһәр булмам. Hayır, Бремен не поинтерну туда барлығы. Успевайте. 3 минуты 44 минуты. О, мне вон время. Теперь выслушай мой Да, да, до начала арены для возвращения денег. Бар, бар. Эш, аны булбатлар. Барларын одновременно хайыр. Бу әне бүтүн кene бар хайыр олы. Э, такы кene бар. Оны бар эбе. Наблюдение бар. А он? Наблюдатель нет. Ага. Ну, просто бак был. Если по всему экрану, то решат, будто игровой автомат Таран, так. и нас отправит на вечный Ну, тарын. Бу зона самкын спиланы видерагы. и навеки. Так, не не перспектив көрүнүп атты. Ал урулун көрөгөн. Урул көстөрдөн ары. Аллар алай көрөгөн. Дубайская тачка тахаркай. Айка да. Абы. Нержавейка да. Так, картаны көрөлөр бу. Need for Speed курдук сбростан лани коростun. Темрал бакын бу сброс. Так, хайдики. Ага. Понял. Чакыр тыкрада diyor. Крысалар мышлениялары кире алабыз онна оннук кирдери Аппатином. Арат Арат Минтер. Бензин холода. Ара не дөгө көтүтөмөдө. Бачын жестко летчик не по идее. Куга мен жестко летчик онан баран Мин курдук бодах интересен. Гынан баран. Хайа? Ну поймите, мне нельзя вообще. Хас мүнүүтэ хаалла? 10 секунда. Вдруг. Ну, погоди. Стой! Где ты это взял? Слушай, врать не буду. Где король карамель ее? Бля, бля. Таастын да. Уга. О. Дай слово сказать. О, баран эрэ. Барда. А, тере Мутан мин разы. Или кайда кына дейді. Дружу. Тылынан миһатта. Бля, мин аҕыс сылдьар. Абы. Ну, зона один. Инер кидер меха, блядь, все. Состав. Надо. Бля. Үйреніп Хотя... Тоқты булматы зону. Не надо, нет. Не Зона надо. тагар Нет, туһунан. нет, нет, не надо, не надо, не надо. А так, кәрес, кәрес. Жүрегілі жонор басыгыта ұлттыққа. Кимэр кэллэ эмиэ? Нагло. Бля, зона баттана. Шүр, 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 куда зона, зона, шүр. Пиздец, лупа, лупай дыры патынах. А, бля, Жестко сир. ебать не От зоны да. От зоны. А, Ой, всё. Так. На чужих ошибках не учимся. На своих только не да? Феликс? Я смотрю, Они тебе, бэм бартын ощущать дыхтахын. где кто? Когда Феликс отправился за тобой из конца Вот стен хакал, вот. Хакалаш. Балар да? А, вот стен то. Ханна баран ян да. Там это Манна, вот да? так Перекур. Чтобы не говорили, будто я не человек слова. Теперь дом твой, Ран. Наслаждайся. Джимми, подожди, Суох. стой. Хакалар укта булсын да. Слышишь? Не хотел я, что... Маны Вот теперь. Чего? Ага. Да кто ж знает. Я же Им пока манда. А, и көрдүм, тренер. просто жить одному. Не сатылдыр эти метка ал. Хаус. Көрбөпүн. Көз тардалар кимне ары. Да. Орбен булдun тан. Туктадыны. Юмтакын ите. Так. О, блядь, толырып. Амтылтан хебебез быдырын. Тук берем, сейчас снайперканы берем мне. Эй, Мәре? ток бар. Туох? Онна ток бар. Миник бар. А тут патроннах. А. Миник те. Батрон бесем де ча. Келре. Батрон бесем. Миникте да. Угу. Так. Tamam mandık var mandık var. Mere. Meme. Ne kamu na doktor. Evet, daha tarih bunda matam di barın. Devedim idni var. Пугались тебе теперь. Пожарное братство! Истелар на хенерула. Firefighters! Ток был. Бу гранататор ылан биэрэ. Туох буну? Аа. Поехали. Так. Ити метка баллар явно. Желтый алла. Адар чуть левее ду правее ду киехе надо. Будь кene киехе надо бахалара, чуть правее. Э, левее. Чуть левее киехе. Да тупа киvar кыр. Өссө да дохуя киvar амадан. А, корот блин. Коротка бары русской крысине олороллор ол. Машина, слева. Тут всегда вчера. Лизики. Чабадна. Тоқтатылар. А, бархат. Трыфты друг. Похуй. Ытык тапты битте. Баран молодой, горячий, любой атыынан аһар дьонору. Блин, пускай голову ломает. Угу. ПГ на раззвонок. Анна. Пожарные брат. Вот это нахер вот. Firefighter! Forever Indian view. Forever! Обратная тяга 0,2! Эй, не знаю, не знаю. Басына, слева, повтора. Астын. Кәнле тихлих. Блин, тинехтері. Не желаю слышать. Я с тобой не разговариваю. Иксов. Тоқыналары снайперкан. Мана ханнары. А вот возьму и не буду. Ну, Я на тебя держу. Не то Снайпами 2х тағыры. не балары. Тумпаларға. Чего Чего тоқтатылар, по идее. МТН алырын. Стоки алырын. девушку повстречал. Әлме зонаттан страдайдан толстый Сиреневые нолики перед глазами. Блядь, доллар это. Однако Дальше чувства идёт не мои надо. были отвергнуты. Киян, Зона сен кичал тебе потом. А, Налево гастаха. Рай, ты когда Нагло идёт только налево. одиноким и всеми отвергнутым преступником. Так, не имеет не имели. Оттого я Ити басыналарга каям кайын. хотел быть хорошим, но не получается. Рапыттар. Вот и машинка эта, я же ее сломал. А она очень нужна той маленькой девочке. Почини ее, Феликс. И поверь, больше Қораққа керек. не буду делать. Угу. Онур вариант. Бу курата постоянно орар ди, тоғры. Косан. Бу куракка постоянно зона хайырын чувствует адам деймін. Да. Отыр отырмын да. Ага. О, деп. Лево множественный. Энергия идет, Петя. Ана кой. Это не, бля, Так, так... Бу, батарея, чуть чуть нахуй. Правее, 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 правее. Это не, во, во, ок. Масан нер, барда ну дальше. Эй, ваша көрмөкпүн да, арақты тоққундар буһалах. Тухунар бұғылақ батыр. Тамал газ. Эти тылы дя. Көрмөкпүн бол вообще. Бля, так вот, Ама, Барыйда, под угрозой жамы тен. стой, дарма. Да, Умер, умер, молчи, блядь. Юр, сюр. Я не- Это латла одет. Кызык бар тен. Вило Барда, барнер. да? Ага, вило барнер эти. Кай, леве, леве, сүр, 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 сүр. Алара түс, химбир. Илерге кирме. Коракка газ лучше. Эти эти тылы А, ну, барахта. тух. А я сигнал был бака. О, блядь, чё. Корба бигики, пока правее тут, да. Бля. Инте мощно вооружен был плохо. Да хера, харах тебетім мәң эбип батты дейін. Икки мәң мәң эбип. Бля. Алғас. Де. Кайын, кайын, да. Интернетім бар тоға. Видеоханада. Кирле, кирле. Бала оны. Киле киле. Дастаски. Хорош. А, бля, соғыныл, тема, оружие, оружие, это, бронькатын туохтаахын дии. Били ремонт, каменный ремонт бабыт. Сүрдүт слева, справа аллар. Бронькатын номерын ремонтна механады да. Табылар буланы. Меха табатан буланы. Ыш, блядь, ханнык баарар күрүөһүттэн таайыктар иһин. Братан, дьэ дьикки момент буолла манна. Блядь, иньор барыта сэрии. Танка, танка көтө сылдьар диигин Танки летают все. Пароходы по выше. Ага. Так. Здесь. Братан. Это топ-10 киирэ. Ой, здесь Правда, мана кэлэн чохчойор киирэргэр чохчом киир. Нагала кэллэртэ киириэхпит бу мана а айман самолет тыырыгар карат хамсыкка да Аннер муннук тугун барды. Бар даҕаны ытыалаһалларыгар кыратык даже көрүөххэ. О, блядь, офсайд, как раз ити офсайдга иһиллэ һэрии буолла. Биир үстүгэ офсайдабыта. Мені чөр ботақса. Онно О, блядь. Да. Потерь потерь сети буолан ылар миэнэ. Машин дьаа буолла, короче. Эдиэн сүрэгэлэйиннэ. Ага. Потери сети. Прям. Прямо. Прямо. Олоруха. Кажется. Справа машина. Бырдым. Бырдым да даже. Терттым. А бырдым. Обада. Сүрдү сүрдү кэнниттэн кэлэ Бу дьоннор айталар бу киэр. Көрдүм ha. Оҕонно дии киирэ. Мин охтордулар. Да, братан, блин. А, сука! Кибекан. Не киирэн баран дым... Сен иттен дымдыктар. Үөһэттэн көрө тураллар эбит. Ас болду. Ити биир сучоногы ыллыбыт те. Эмиэ тугу. Бартыһан аҕыс киһи дьууппала. Оҕото хаалан баран. Дьэ биирдэ барха. Эй, экстремальная королевская битва баран көрөбүт. А, бары харанна кычтан. А. Туха. А. Итиннэ туга. Эмиэ азартный гына бара туох. Тубай. Кыратык открытие буолла. А киһилээх буоллун. Мин манна баарын киирэ таһааран туох булбутум дии. Бастакы шугарка. Значительная часть ядерного оружия уже завезена в Беларусь. Директор. Ого, түүҥҥү карты. Так. Маны сына көрөбүт да. Икки домик ылан көрөбүт да. Крыша станатахха наада буолтар. Желательно крыша, того диэн оружие уже бар яха. Раз, раз, раз. Окей, окей. Асека, есть микро? Да, да, здорово. По метке давай прыгнем на крыше. Как считаешь? Аны метка. Хорошо. Это кор зеленый. А, дядь моя. Геранева! К нам падают, но уходят. Куотта куотта. Тачкалаахпыт. Что будет этой игрой? Нам эту игру не спасти. Против киберов ничего не сделать без мощного источника света. Кира, куда? Жди тут с Феликсом. Она теперь ходит. Сломать кое-что нужно. Стой, куда ты? Быстро! А, Арбат, таху потом. Случайно О, шел. бля, да. Задержка сети. Заебал. А, Аук передот ты мега. Тора. No! Fuck off! Заебал, блядь. Паттон? Элю, что ли? А, а, барбын да. Раз, раз. Баргын, баргын. Ким эрэ мииттэй? Э, өр бай задержка сети булар тимеха. Хилгалны хундады. Ким эрэ хабитти. Здесь Ыппыттар. Өлөр астар, блядь. Откуда, брат, работает? Гора на метке. Доктор, бля. Пиздец, бастаем это. Бум, бум. Друг, ты школьник, что ли? Басы на полную мощь включил, блядь, ничего не слышно. 8 икс, Нахуй, бля. блядь, Тула рэпер, короче. Задержка, да? А, Меха вообще арахсан дии. Ну, не, не. Толктуыстым вообще. Задержка сидиден ыныркыр болмырды. Так, ханахам сыбды, көрінер? Барха. Мин информациям ол уже 90 тей алдым олохтон. Не надо. Слева, Алла. Слева сверху есть. Чё, к ним или ждем? Право. Так, Бля, вот, ёбаная. Лучше наверх. Крыс, крыса. Сейчас будет Давай вот. Нет, нет, справа нас. Надо отомстить, наверное. Вот. Угу. Угу. Давай, давай. Да, давай. Тебя еще, блядь. Здорово, Ярик. Ярик Анадян. Маленький Ярик. Киллер, елка, Ярик. Эй, ну, вообще, Таулы тут. талмаргын. М. Анар, Здесь бля. один фугас. Мана ханнара бар. Будя. Масан нырдер, мана. Здесь Красавчик. нокнул. Ауди. А, кинь хайдлерами. Нахана. Красава, помог. Ага. Ты нахуй? Да, Барт еще. Сержант, что ли, блядь, дебил? Тебе иду. Не умирай, друг. Олай патта. С твоей стороны еще кто-то должен быть. Да, да, точно. Он же не, уп- э, не умер сразу. Задерж. Зашло. Билиги күдүк сразу өлбөтө дии. Добивайдатым. Да. У них один, наверное, остался где-то. Ой, курка хайырдын, Ярик. Эме обнова да диир. Оп. А так Граната, осторожно. интернету Это мои два. бардым. Короче, түйін бардым. Она бар до хера тема тема стримнан көрüyorum. Кире, Бар. кире, кире, кирен була бийтен. Зона нормальная. А, Жди, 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 сейчас за тобой побегут. Пока самолет, беги ко мне, друг. Э, дьэ, видите, пата. Быма, быма. А, та та Да-да-да, можем туда прыгнуть. Аса хомналын. Өйүнэ туруохпун надо блин. Наверху на вышке. Так, за мной побегут или нет? А, Я тут смотрю. Ну, Антон, здорово. Гроза да. Бүгүн гроза биэми кэлэктээр кэлбэти. Турар баттан. Ан- Антуан. Грозитигин Антуан. One to one диэбэккин десе. А, Антуан. Э, друг, у меня потери. Жестко пингует. А, баска бүтэн аа. Сейчас к тебе побегу. Асфальт ханаха кэдэл тип. О, блядь, шлеме Сверху, көттө блядь, сверху, сзади. Сзади, подожди, друг. Оказывается, обошли. Попытаюсь к тебе зайти. Получится, нет? Бу киһи хас Второго не чэччэгэйгэ хайдылар буолаах. М, снизу. Получится, нет? А, нет, сверху дали. Сверху? Сейчас. Да, сверху. Центр прям, центр. М. А так дальше кыйди Топчик ламига. чөркөөх инники хайдаабыт уолла буол. Иккерги бар, көр, фугас. Бадаран да. Көрөн бихай. Э, еще, еще. Олох күүскэ уппата. М. Тугун оҥоро турдун эрэ. Амгинскай базатын. Базан, базан, эйин. База бар тут. Тыл базатын этэ. Да, биле. Да, да. Чымнаайга да. Чымнаайга. Сейчас гранат полетят. А так Ну булана есть, отвлекайся, брось. онно онно орга. М, Ничего, ничего, красава. Все получится. В следующий раз. А, казан мангал де. Эмиэ страдались булмалах. Ону Че ничего? Ничего страшного. Чаунан түмүктүөххэ күндү доҕоттор. Кириэ дьүкүтэр махтал. Казан мангал. Казан мангал да. Кэ. Туох кири? Киирбэтин дии. Тоқта эн тахсымар. Чего я тут я думаю, Тур дип короче. Кирбэтэ дии индир. Заходи. Заходи в Дискорд. А, Дискордка кир диир, короче, Антон. Кирэбин. На.